Thu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni sim Lai Siangthote en le hang, Lai Siangtho masa sungah hih nungzuipite nasepna Sawltak Lai Siangtho sung pan hi in ah, Jerusalem khuapi a piang Topa Jesu hun lai in ah cinate a damsakna, dawi a hawlkhiatna cihte, pumzawte, helbaite damna a ngahsaknate i thei hi. Tua ahih manin ah mite in ah tampi Topa Jesu a um zong om hi. Ahi hangin ah hih lungdamna Lai Siangtho i et leuleu ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, note in kei hong mu napi-in nong um kei uh hi ci hi. Tua bang a cih khit ciangin aman bang amah khanset pia lai hiam cih leh a um nai lote ading a genna hi. A umte in ah bel thei khin ahih manin, ama nasepna teng mu khin ahih manin thei mahmah in ah, um mahmah in ah a nungzui hi. Tua manin ah kei pen ka Pa deihna bang a sem dingah hong pai ka hi hi ci hi. A Pa deihna in bang hiam cih leh, mi khempeuh pen Topa Jesu tungah upna a nei mite khempeuh in ah a sih hangin ah thokik ding, tawntung nuntakna ngah ding cihna ahi hi. Tua in ah eite ading a lungdam huai mahmah amah khanciat ahi hi. Tuni in ah eite khat le khat ki-en leuleu leng, i nuntaknate sungah mi khat in ah lungdamna bang hunin kilungdam hiam cih leh, ei hong it hong ngaite lakah i om pen lungdam pen hi, a nop pen hi ci-in ah khangluite in zong tampi amau i a laphuahnate a om hi. Hih khangthakte sungah hih bangci hiam cih leh, Saithi Sai in zong ama la sungah bangci ve, chingma piau song le ci ciangin ah, chittu nama sihni khai ci hi. Ei hong itte ngei a omna. Tua khit teh Misiangtho Augustine in ah bang hunin a nop pen hiam cih leh, Pasian in ah kei hong it hi cih i theih ni, i tel ni pen ei adingin ah lungnop hun pen hi ci hi. Tuate eite khat ciat tu hun laitakin ah hih COVID-19 hang tawh khat le khat zong kimuh ding haksa in ah, kihawh ding zong kingai mahmah ta leh kideih khol lo. Tua bangin ah i om laitakin ah message kikhakin khat le khat kiphawknate, lai kikhaknate zong hopihna, comment ah ahi zongin, tun gentehna in ah hih Radio Veritas Asia panin ah cini hih Misa hawhna live luanna teng comment te en in ah, pawlkhatte bang comment a hoih mahmah a daih ciangah hih a ente bang tha ngah hi, nasemte in ah a tua bekbek zong i et ciangin ah kilungdam tuam hi. Mihing khat i a lungdamna pen bang hiam cih leh, ama i nasepna a lungkimpih leh a pakta, a it, a deih a om leh mi a lungkim hi. Tua manin tuni i at hi a lungdam huai mahmah in ah, Topa Jesu in ah eite pen a tawntungah i hih bangbang a hong it hi ta. Hau ta lehang hong it, zawng ta leng hong it, pil ta leng, hai ta leng, mel a hoih tawh, ahih kei leh a etlawm lo lo tawh, ahi zong hoih ta leh hoih ta kei leh cini, hoih le hoih lo cih bel mi mitmuhna tek hi in ah, Pasian mai a kibang ahih ciang man a vek a. Tua ahih manin ah itna a neite khempeuh in na khempeuh a hoih a mu thei. Tua ahih manin ah tuni eite in zong itna i neih leh na khempeuh hoih lam a mu thei ding. Tua i muh theih khit teh i lungdam napi in ah eite in it om hi. Tua it pan bang amah khan hong pia hiam cih leh, ka Pa deihna in ahih leh Tapa muh a amah a umte khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding ahi hi ci. Keimah in zong amah ni tawp ni ciangin ka thokiksak ding hi. Eite thawhkik ding pen Topa Jesu in ah amah khansiat hong pia hi. Tua pen a lungdam huai mahmah hi. Tua manin ah eite khat ciat in ah tuni hih i zak lungdamna thute Topa Jesu tawh nungta khawmin, amah i it nak leh aman bel ei hong it cih ka ticia hi ta, ei lam pan bek kisam ta. Tua manin ah amah i it nak leh hih lungdamna sungah lungdam zo ding. Tua manin ah eite bang hangin lungdam lo, bang hangin lungkham i hi hiam, bang hangin dah i hi hiam, bang hangin ah sih ding lau i hi hiam? Hihte khempeuh i et ciangin ah ei hong it om lo leh thawhkik nading i lamet loh ciangin ah a kilungkham ahi hi. Ahi zongin ah ei hong it om hi, Pasian in amah khansiat hong pia hi cih phawk lehang tua hi leh lungdam, lungnopna kingah ding hi. Tua manin eite khat ciat in ah a tawntungin ah Topa sungah i lungdam zawh nangin hanciam ni. Tua baih zawh nangin ah ei lam mahmah panin Pasian hong itna sangin ah i hih bangbangin ah Pasian kiang zuanin ah amah i upna leh tua in ah eite sungah a tawntung lungdamna, lungnopna pia ding hi cih phawk ciat ni. Tua baih zawh nang biak Topa Pasian in mimal khat kim ciat a kisam thupha teng pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.